Delê temaşon, şima pêro xêr omê. Ma emî semêd şima programêko zaf weş kerd hedre. Semêd şima stûdyoyê ma hîrê heb misafir ma estî. Ebbas Kevnar, ti xêr omê. Xêr mîyon de. Umer Şermikar, ti zî xêr omê. Xêr mîyon de, sarı çimon ser. Temur Gendar, ti zî xêr omê. Xêr mendê, Homa razî. Ma şi dewê Musyon û qij Afaton haw kê ken. Heton ika maç di gol çin ya. Ebbas Kevnar, ti derheq maç di von se? Le maç zaf weş o dewam ken. Yalawız qij Afaton pi en kaykeru, pi en taxim, pi en kay, heto siba yî ke bike, bile sawa. Wa xo ca ver şêr ke. Le law ço çirre mîyon en kaykeru di ilmiş nige, ilmiş o ço. Ro sem ke put buro. Sem ke put ro parna, parna eniyo, ina çar aşma, çar aşma to lingey topa nîdiya. Ya welle aqil mi nigena, nizuna vase. Ebbas, da çi qelar nivin? Dibin kumo qelar? Ulvi ulyemiş. Ero zaf qenaqnayî yo merdim. Ero werte aşme unu yo selest mer niken. Miyare gino çora sar ama o qelar. Ero qeyde bin dehtar mi ya? Allah Allah. Wellahî Afato pê en kaykero heto sêsa kê bikerme en maç nîken. O merdim zon şima tapa fom nikên. Lala Ulvî Ulyonîj von. Korona kot, korona. Korona biyo. La ayra niguret. Dergon hêt vêra. Hêt vêri zoqim çin. Ero la ma vac ay korona biyo. La ti enêr von se. Zaza Şen, hoca rakoti, ti çi nîyên kay, mîyon kay wa kê biker? Hi? Ero yo para yo sewer qitmalek bi. Hesen, Hesen. Hi, Hesen, Hesen. La welle o lajek zaf weş kê ken. Ero yo linga çepa pa, bu yo qididun tapir, ah, hoça, hoça, bizunên. Tu zun pa, pê linga xo raşt, heşt hey gol eşt. Umer Şermikar, 12 deqê mend maç biqîd. Ti derheq maç di von se? Musyon ra hes keno. Ez zono yin, maç iz gên. Afaton iz, wullayî ti von qe hay şin cadirat qet kekên. Lala şima pelpar wer. Binî vazdên, vazdên. Çito? Şima ginên er, şima nişkê qinê xu berzik. Lala ma eciz bî lo. A şima ra çik vajî. Ege Afato pê en kaykero gol eşt, Musyon en zî mîyaro gen. Ro, bira dê bon, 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 en Afato hîne hefte kumîd kay ken? Afaton û Çirikê Vonkon kê kên. Ha, aha. Wele mesela Afato qeya. Çira? Ero yeno serde hefte verî hot hey gol eşt şabo. Ero yo sîyeqere ho yene, wellahî zê tîlma. Pê linga xo çep, hîrê hey gol eşt. Hat-trick kerd, hat-trick. Emer Şermikar, maç ho qedîyayîş do, top, top şi korner. Gol nîyeşt, gol nîyeşt. Hima gol çin ya, ti von se derheq maç id? Musyon tikê extîyar hay tede de ayra nizon kê kê. Wext binêne derg ib, wina yo 5 nê deqenê derg ib, qij Afaton şin aya gol erzê. Yo tê vun se, Mishef, ero en baytar o, en tak ma pra fom nîken. Mishef pê en kaykero Musyon maç biger. Ez ê hêr zirena. Ti bo qadro ra. Ero çarşîya cêrîn ra o nimeyî çit o? Yaw kom o nimeyî? Kom? Ero çarşîya cêrîn ra. Ero to aqil kerd Tîmur a. Welle. Komir bo? Welle ez nêzona. Ero ca ver, bun maç ra, bun, bun. Allah Allah. Ero çend deqe mend? 4 deqe mend. Maç zî ho qedîyayîş do. A, bonê kadro ra, bonê kadro ra, renê kadro ome ekran, şima von se derheq kadro? Law ez vac se, de bo kadro ra. Law het raşt se Xirtik Îsmaîl û het çep îz Mehkî Şêx gure. Allah Allah. La ti çi mîyontê saxar nivon? Mist kî fê û o bîn kome vinde. Rêm kî meh emiron. Kurdemês qengiron. La law nişkên vaz, nişkên. Welle yo deqa menda. Hewa. Law de bo bo. Yo heta rêm eş el û fik meh eş gure. La law în kurdîn, wellahî mîyaşne mi bîm, em mîyaşno din ci nîyadun ez în şûni nîken. Vinerî, vinerî, maç qedîya, maç qedîya. Gol nîyeşt. Keke Emer, ti von se derheqê maç id? Qaylo tu bir îta ra qisey bikir. Ez ca yeno. Ez bir kedero xwu vaj. Ah, derî bo, çêt fik to. La la ti kaportacî, çi gurî ti kot to? Derî bî bonî te ra dest raşt ra, Selîm kî kuz. La la ti gawon gawon. Ti gure war ver, ti şuxul gawontî bik. Ah, ete bî memir, tas kî mehs ron e gol erzeno. La la ti qerayolî şupêr şupêr. La derî bo hêt vêra. Fêx mezra. Ena wele gunakê mi nirişna, en xwu ro nonê xwu dima. Gelê temaşon, programê ma û Paskul îta di qedîya. Ma roj kirî rênê bên mîyemon şima. Hol bimonên, weş war bê.